Иванов Федор Петрович 1905 сыллаахха Хатырык Хатырыкка төрөөбүтүм уонна оҕо сааһым Маймаҕа ааспыта. Мамам Иванова Наталья Федоровна маҥнайгы тырахтарыы сэрии сылларыгар тырахтарыыстаабыта. Онтон обоччугум Хабаакын Көстөкүүн Чурапчы көһүүтүттэн кэлэн иһэн Маймаҕа хаалан булбуттара. Биһи бииргэ төрөөбүт, төрдүөбүт. Онно убайым Иванов Николай Ефимович онус кылаас кэнниттэн тырахтарыыстаабыта уонна сельхозхимияҕа сельхозтехника тырахтарыһынан өр сылларга үлэлээбитэ. Хоту, хоту баран эмиэ үлэлии сылдьыбыта. Онтон хотуттан кэлэн баран сельхозхимия диэн тэрилтэҕэ механигынан үөрэ үлэлээбитэ, хара үлэ. Уонна балтым Собакина Наталья Константиновна уонна Намҥа эмиэ кэлэн почтальон үлэтигэр уһун сылларга үлэлээбитэ. Онтон быраатым Собакин Көстөкүүн Көстөкүүнэбис манна бэйэм Намҥа кэлэн совхоз совхоз техника суоппардаабыта. Совхозка суоппардыы сылдьыбыта улахан массыыналарга ыраах рейсэлэринэн сылдьыбыта. Ити манна көһөн кэлэн баран коммунальнайга уһун сылларга үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Бары даҕаны мин бииргэ төрөөбүттэрим бары удьуор үлэһиттэр. Биһи дьоммут оннук ииппиттэрэ. Кинилэр үлэлэрин көрө-көрө биһи оннук үлэлии үөрэммиппит. Онтон мин Сэттис кылааһынан бүтэн бараммын 69 сыллаахха Ломуһап сопхуос буолбута. Сопхуос буолбута, холбуос кэнниттэн онно сүүһү көрөөччүнү үлэлээбитим. Уоннаттан игин араас үлэни барытын үлэ. Сайынын төрдүс кылаастан оҕус сиэтээччинэн сайын үлэлиир этим. Онтон 69 сыллаах оскуоланы быраҕан бараммын сопхуос үлэһитэ буолбутум. Сонно туох баар үлэни барыта үлэлээбит. Онтон 71 сыллаахха ойох ылбытым, онно биир улахан уолум 72 сыллаахха маҥнайгы оҕом төрөөбүтэ. 73 сыллаахха иккис уолум Сергей, онтон 75 сыллаахха Андрей төрдүс оҕом кыыһым 14 сыллаахха төрөөбүтэ. Онтон кэргэним Виктория Егоровна эмиэ совхозка ньирэй көрөөччүнэн сылдьыбыта. Киниэхэ билигин махталым диэн улахан кини миигин оҕо үүннээн-тэһииннээн эдэр оҕону киһи оҥордоҕо диэн. Кэргэним дьоно миигин ыҥыран ылла, Намҥа көһөн кэлин. Манна кэллим, онно аҕа кынным Миитэрэй, Бочкарев Миитэрэй биригэдьиирдии иһэллэр, онно строй детальга үлэҕэ ыллылар. Кэлбитим да, промҥа кэлбитим, өҥөрүк ыччат буолуоттар, ол мин били хотонтон кэлбит киһиэхэ да үчүгэй хартыына этэ. Ол сып-сырдык, станок буолта хаһан да көрбөтөх үлэ хамнаһым буоллаа дии. Ол сүүһү саҕааттаатыны үлэлээбэтэх киһи этэ. Дьэ, үлэлээн бардым, онно биһи строй деталь диэн баар этэ. Ол онно алта киһи, алта этибит. Ол аҕа кынным Бочкарев Дмитрий, Сокольников Дмитрий, Уһуунускай Өлүөскэ уонна икки эдэр уол. Эдэр буолуохтар миигиттэн аҕалар. Данила Миисэ уонна биир ким Сэмэнэп Байбал диэн. Олорго үлэ киирэ ааллым. Дьэ да көрөн алдьархайдаах буолбуттар буоллаҕа. Бу хатыыллар алдьархайдара миэхэ ынырык сонунна бу. Ынырык үчүгэйинтэн эрэ мин туоха кэлбитим тохсунньу сүүрбэтигэр кэлбитим. Уонна Саҥа дьыл саҕана балтара мөһө оҕоллум. Һуу, дьэ хаччы буоллаа дии, уон хонук үлэлээн бараммын. Ол хаһан да оннук хамнаһылар илик буоллаҕына, аҕыйах хонук иһигэр. Ол дьэ бэрт да бэрт. Аны биэс кыл үлэлээн бараммын. Туохтугун үлэлээн бүтэҕин аны ол иһиллэммин үлэ үлэ оҕото туохтар бааллар. Мега боробуотка диэн баар, мебель оҥоро туохтааччылар, оҥорон биэрээччилэр. Уонна сборка диэн баар, хомуйааччылар. Уонна туохтар отделочнай лаахтыыр кыргыттар. Ол оҕото ыччат оҕото. Ону ол ыччат комсомольскай биригээдэтэ диэн. Ол мен туран ол кырдьаҕастар кытта үлэлииллэр. Строй деталь диэн ол дьэ арааһына дьэ бу нам тугун бартын биһи оҥорор. Нам оройуонун маһын-отун бартын дьэ биһи муостатын оннугун манна арааматын холуодатын барытын оҥорор. Дьэ онтон ол сылдьан аны дьэ барыы кэлии буолла биригэдьиирбит Бочкурой Дмитрий уурайан бара хаалла. Онтон Уһуунускай диэн киһи биригэдьиирдии хаалла. Дьэ ол курдук үлэлии сырыттыбыт. Онтон 96 сыллаахха акционернай диэн буолан турдубут аны. Оттон туох туох диэн эрэбитэ буоллар Акционернай буоллубут. Дьэ, үлэлээн көрдүбүт, хамнас суох. Барыы кэлии буолла, бары уурайан бара хааллылар. Онно өссө ол кэнниттэн мехоборубуотканы уонна строй детали мехтары кытта мехоборубуотканы кытта холбоон истилэр. Холбоон истилэр. Онно бригадиринэн Новгородов Василий Николаевич диэн киһи мин мин хаастыыта киһи буолла. Ол киһи 34 киһини үлэлэттэ. Онтон уолаттарым миигин уйуордаан хайаан дуо дьиэ туттубуппут ол онно кыра гараж туттубут ол гаражпытын халҕааммыт этээстээммит онно уһаммыттара. Онон мин хайда эрэ туох дии санаабытым. Бу уһанар ыарахан буолара буолуойун ыарахан үлэни саҕан эрэҕит дии санаатаҕым. Онтон дьонум кыра станок ылан биэрэн ылбыппын. Быытыкаай оҕустуну киэһэ үлэлээн тиийэбин, промкомбинатка үлэлээн тиийбитим. Дьонум тугу эрэ оҥорбут буоллулар аа. Эстэ бу хайдах маннык диэн. Ол аата кинилэр бэйэлэрин ис сүрэхтэриттэн оннук аналлара эбит уһанар. Онтон кыра уол баһаарынай үлэлии иһиллэн онтон уурайан мин уһанабын диэн турдана. Онтон дьэ уһанан-уһанан онтон гаражпытын халҕаан мастерскай иһин туттаммыт дьэ дьэ бардылар уолаттар. Олох станок ылыннылар онтон мантан дьэ уонна дьэ үлэлээн тигинэттилэр. Оттон мин ону барытын көрө сылдьабын буоллаа дии. Манна промҥа үлэлиибин ол хаһана онтон 74 сыллаахха мин кэлэбин. Ол туохтарын столярка тэринэн үһүө атахтара туран эрэр. Папа, кэлэн биһигини үлэлэт, тугу эн улаханнаах оҕону үлэлиигин диир. Ээ уһуо, хантан быраҕаллар мин диye. Дьэ ону сырытта. Биир үтүө күн 2005 дуу. Сыа хабылынна, тахсан баран Оппуонньу биһи тура Ханна барабын? Тахсан бүттэ, сыаҕаны үлэлээбэт диэн. Онтон туран мин оо дьиэбэр баран иһэн Оппуонньам этэр, Оппуонньа, ээ били, да миигин үлээр ылар ээ, уолаттары кытта сыахтаах буоллахпыт, уолаттарым үлэлииллэр буолла. Аны үлэлэтэр диэтэ. Ханнык гынабын? Онтон мин биир улахан махтанан иһэн уолаттарбар. Уолаттарым тэриммэтэхтэрэ буоллар, мин кэлэн мин бэлэмҥэ чып гына Мин биир саамай астынарым диэн уолаттарым олоххо миэстэлэрин буллулар. Бу кинилэр уйуордарыгар Кэргэним өттүнэн удьуордарыгар уус дьоннор бааллар, ону удьуордаатылар. Онон мин бу үгүс сылларга үлэлээбит тугум наана хаалбата диэн астына турабын. Уонна коллективын наһаа үчүгэй Ынырык элбэх ыччаты кытта үлэлээн, киһини кытта үлэлээн. Ким да кими да кытта. Ииссибэттэн баайсыбат, наа үчүгэйдик ааспыта чэйдэр хаанна. Онон билигин се дьылҕабар элбэххэ махтанабын. Уонна хаамай махтанарым диэн оҕолорбор. Уол акционернай буолан бараммыт бары ыллаабыттара, биһи биһири хаалбыппыт. Кимний Оргунов понялы. Мин бу эдэр сааспар Промгеннаахха үлэлээбиттэр оҕо дьолбунан аҕаллар. Наһаа үчүгэй дьону кытта үлэлээн аастым. Мин ити бу Петр Петрович улахан уолугар ана бу туохтар бииргэ үлэлээбиттэрэ то уруккута улахан тэрилтэ этэ буоллаҕа Ньиргиэн элбэх киһилээн ааспыт тэрилтэтэ онно кинигэ бу маннык ити туохтар сааһыраннара турун түмсэннэр инник туохха киирэн толкуйга киирэннэр кинигэ ити устуоруйаҕа хаалларалларын хайаабыттарыттан эмиэ хайаатым Төһөттөөх үчүгэй дьыала диэн этэбин. Оннуттан үөрэн тураммын туох диэхпиний бу аҕабыт биһигини маннык үлэҕэ бу үлэни кытта билсиһиннэрэн үлэтигэр били кини олоҕун тухары үлэлээбит Якутневергэ үлэлээтэҕэ ол иһин оттон Кини тугун олоҕун, кини туттарын-хаптарын сөбүлээн, идэтин сөбүлүүрүн биһи көрөн, оннук улааппыт оҕолор Бэйэм туохха орто үөрэхтээхпин, ол туох тракторист, комбайнер диэн үөрэммитим. Санаам оттон оҕо техника аатар этэ. Онтон ону үөрэнэн, барытын үөрэхпин бүтэрэн бараммын, техникаҕа үлэлээн бараммын, тэрилтэ бөҕө биһидибитим. Ортоҕуһун саҕаланыыларыгар эмиэ манна дойдубутугар ыарахан бириэмэлэр этэ. Алмааска да үлэлии сылдьыбытым. Оттон биир үтүө бириэмэттэн биригээдэ тутуу биригээдэтигэр киирбитим. Ону үлэлии сылдьаммын бэл бу Оттон мин тоҕо маһынан уһааммаппын ханна маһаалаха сөбүлээбит. Бэрэ диэтэҕим дии. Астаммын оҕо уол баҕа санаата диэн оҕолортон наар баар онно сырыттааммыттар. Арай манна аттыбын көрбүтүм арай үчүгэй баа идэбит диэбин. Арба туманынан таки үлэ курдук дьэр үлэлиэххэ сөбүт диэмин токиога тиэрэн Дьэ, гайдык уһаммыттан саҕалаатаҕым дии. Онуттан уже саҕалыырбар уже ону-маны аҕам үөрэппитинэн уже ону-маны удамаабатар киһи буоллаҕым. Вот билигин оттон бу мин аастым үлэлии-хамныы сылдьабын сакааһынан үлэлиибин бу мастерской быраатым бырааппынаан бу тэринэбит бары бииргэ баарбыт инниккин оннуттан бэйэм уолум эмиэ бэйэбин кытта сылдьар Уһанарга дьаһайдыбыт. Сөбүлүүр, үчүгэй. Онтон биир инник баран иһэр биидэбит. Саха сөбүлүүбүн диэбин. Онтон аҕам маннык идэҕэ киһэрбитигэр улаханын улаханын махтанабын долгуйабын. Мин Петр Петрович кыра уолабын, эмиэ аҕам курдук уһанабын. Кыра эрдэхпиттэн көрө улаатан наар онно тоҕо уонус сыллар таһаарыллар Тоҕус сылларга били ырдыы тоҕуллуу буоларыгар кэлэн армияттан 95 сыллааҕа кэлэбин. Кэлэн бараммын аҕабын кытта үлэлиибин. Тугунан буоллаа дии. Хортуурунан диэн этэ буолла. Онно үлэлии сылдьаарыммын көрөн-истэн бараммын дьэ бэйэбин онно-манна батараатыыбын. Куопардыы да сатыыбын, баһаарниктыы да сатыыбын. Онтон биир үтүө бириэмэни 2002 сылга типы ИПУ-ун тэриннэҕим столярные работы диэн. Онтон аҕалаан хайда эрэ барыта баран истэҕэ диэбит да. Сөп. Уонна бастаан ол дьиэбитигэр столярка оҥостубуттар. Онно мин хас сыл үлэлээбит балай да иһин үлэлээбит. Уонча сыл үлэлээбит Кыараҕас баҕайы туох онтон мантан станок иһирдьэ ылан хомуйан. Онтон 2010 диэки бу сельхозтехника туга бу столярката быраҕыллан турар диэн буолла. Кэлбиппит манна биир түннүгэ да суох, станоктара бу тураллар этэ. Мотордарын иһин барытын хуйдаан ылбыттар этэ. Барыта манна иһиргэ цветной металл буолан хомуллан барбыт этилэр. Ону дьэ маны бастаан ким Тимофеев Егор Егорович этэ дуу, манна управляющий этэ. Эчэ уолаттар хайаан диэбитэ. Эһиэхэ олох арендаҕа биэрэбин, олох символический суммаҕа ылаҥҥыт үлэлэтин. Мээнэ Оттон бу сахаты территория, сахаты балансы турар ону хайаатыбыт хас сыл барытын барытын хайаатыбыт ремоннаан хайаан бараммыт дьэ чөлүгэр таһаараммыт үлэлэтэн бардахпыт. Үлэлэтэн барбыппытын кэннэ атылаһан атылаһаҕыт да диэбиттэр онно дьэ атласпыппыт. Дьэ китигинчэ уонна сытар уонна күн бүгүҥҥү үлэтэ үлэлии хамсыы сылдьабыт былаан. Көрбүт курдук оттон нэһилиэнньэ тугун оҥоробут. Дьон наадыйарын. Дьон кэллэ аккаастаабаппыт, тугу кыайарбытын оҥоробут. Тоҕо маннык идэни талбыт диир буоллахха, хайдах эрэ киһи туох эрэ, туох дииллэрий? Барыта айдарыыттан, туохтан кэлэр эбит. Ол эбэтэр первый кылааска туох туттарбыттара? Сочинение. Ол сочинение билигин да баара маамалаахха, паапалаахха дьиэлэригэр. Мин улааттахпына столяр буолуом диэн, тоҕо да лүөччүк космонавт диэбэтэхпин диэн. Инньэ диэн суруйан хааларбытын билигин да баар. Ону ити туохха кыбытылла сылдьар. Онон бу Петр Петрович аҕабыт биһигини маннык үлэҕэ сыһыарбыта олох сөп дии саныыбын. Онон бу маннык столярка маннык нэһилиэнньэҕэ иһин биир олох наар наада. Дьон кыһалҕатын төһө кыайарбытын быһаара сатыыбыт. Бэйэтэ Петр Петрович эмиэ үлэтигэр кэлэ турар олох туох курдук коммунистический били тоҕустан биэскэ дылы олох стабильно кэлэ турар. Үлэлии турар олох.